Olu sasazo ngqo lwendaba estudio 9 kwikomkhulu le-SABC eAuckland Park eRhawutini nazi eziphambili. Iqumrhu elinkinkisha umbane eRhawutini City Power lithi baza kubonelelwa abangathathi ntweni njengokuba kunyuswa intlawulo yombane. Helen Joseph, they've got 3 water tankers. They've got a borehole, but the yield there is very low. But they continue to also operate. Isebe lezempilo eGauteng lithi liyibeke esweni imeko yamaziko alo ezempilo eGauteng achatshazelwe inkqubo yokuhlaziywa kweziseko zophuhliso inkampani yamanzi Rand Water. Kwezemidlalo ifoliso yeBayern Munich uHarry Kane ebedinga unyango ngethuba lomdlalo wetumente yendebe yehlabathi yamaqela neFlamengo uye wayinxalenye yeseshoni yokuzilolonga izolo phambi konquzulwano nePSG ngomgqibelo. Kamelolo ndaba beljelo ndiyabhodisa mawethu mandilibethe liphale. Umphathi omkhulu wenkampani yombane eRhawutini City Power kwicandelo leRhafu uMnumzana Frank Hinda uthi abathengi bombane abangathathi ntweni nabaswele eRhawutini baza kubonelelwa njengoko umbane unyuswa ngomyingo we-12.4%. Ukwathe aba bathengi nabo bazokuyihlawula inhlawulo esiseko ye-R200 ehlawulwa ngabanye abathengi. Uqhube wathi abathengi abanemivuzo ephantsi baza konyuselwa umbane nge-11%. uFrank Hinda uthe uCity Power uzawuqinisekisa ukuba abahlali bayawufumana kangangoko umbane nangona kukho umngeni weziseko zophuhliso ezingekho mgangathweni. Obviously, it's our aim to make sure that electricity is available as much as possible. Obviously, the challenges that we are facing in terms of the fact that we are sitting with aging infrastructure, and that the extent that there is also an element of vandalism that contributes to that. But in all of that, it is still our aim to make sure that energy is as available as much as possible, that we are a reliable supplier as much as we can be, and we do our best to make sure that our security of supply is secured. Uqhube ngelithi bakwajamelene nomngeni wokucotha kuphuculo leziseko zophuhliso nto leyo ebanika ingxaki beliliqumrhu lonkinkishwa kombane. There is a huge backlog in terms of which in terms of the maintenance and the refurbishment of the infrastructure. There is a constant backlog that is very high, and measures have been put in place and to make sure that we reduce that over the next few years. In so doing, that we can further enhance our security of supply. Wonyukile ke umbane ukuqala ngomhla wokuqala kule iniyo. Isebe lezempilo eGauteng lithi liyibeke esweni imeko yamaziko alo ezempilo eGauteng achatshazelwe inkqubo yokuhlaziywa kweziseko zophuhliso inkampani yamanzi Rand Water. Amanye amaziko ezempilo achaphazelekileyo aquka izibhedlele iCharlotte Maxeke Academic, iHelen Joseph nekliniki yoluntu yaseHillbrow eGauteng. Impilo eGauteng lithi amanye amaziko alo asebenzisa ovimba njengamapitsi namatanki ekunikezela ngamanzi. Kwisibhedlele iHelen Joseph eAuckland Park eGauteng utyando olukhawulezileyo lwenziwa undoqo ngelixa utyando olunganxamisekanga luhlehliselwa elinye ixesha ngenxa yengxaki yokungabikho kwamanzi. Helen Joseph, they've got 3 water tankers. They've got a borehole, but the yield there is very low. But they continue to also operate. What they've done is that they have actually decided to push back the elective procedures and continue with the emergencies, just so that they are able to balance the load given the current water situation. At Hillbrow CHC, they are currently affected as well. They are using a JoJo tank. They are relying on the municipality to continue supplying them with water, so it is affecting obviously the smooth running in terms of the way we normally would operate, but they are rendering services. At LSCHC, they were affected, but the report that we got this morning is that the water supply there has been restored, so services are continuing as normal. So we continue to monitor the situation across just to see which facilities are affected. Liqhube lathi ziyakhuba inkonzo kuwo onke amaziko alo kweliphondo.
Umongameli wejaji eFreystata uJaji Geg Nemusi uthi mayingahliswa imivuzo yejaji kweli. Uthi ukwehliswa kwemivuzo yejaji kungathetha ukuba elizwe liphikisana nomgaqo-seko. Ukuthethe okudliwano-ndlebe kunye nekomishoni ezobulungisa iJSC njengoko engomnye wabagqatswa kwisikhundla sasekela jaji entloko. Ukwathe ijaji maxa wambi ziyazenza impazamo xa ziwisa isigwebo kwaye uthi seso sizathu esenza ukuba kubekho inkqubo yokubhena. uJaji Geg Nemusi uphendula imibuzo kwikomishoni ejongene nezobulungisa kweli iJSC nanjengoko egaqele isikhundla sikasekela jaji entloko. Ephendula ngethuba ehlatywa imibuzo ijaji entloko uJaji Mandisa Maya, uJaji Musi uthe akakholelwa ukuba kufuneka yehliswe imivuzo yejaji kweli nanjengoko esithi oko ngahle kube kumsebenzi wejaji esichengeni. If judges are not remunerated properly, we might just create a problem that some judges and magistrates might want to be on the take in order to live better. But if they are remunerated properly, at least you won't obviate it totally, but one can prevent it. Ephendula malunga nokuguqulwa kwezigwebo inkundla ephakamileyo yezibheno uJaji Musi uthe nangona iluxanduva lwejaji ukuzinikela ziqinisekise ukuba umsebenzi wazo ziwenza ngokugqibeleleyo kodwa uthi impazamo zingenzeka nakubani na seso sizathu kanye esenza ukuba kubekho inkqubo yokubhena ngakwisigwebo. South Africa is listening to you. Do you find it difficult to say against public expectations? The public did not expect the Supreme Court to go and reverse a judgment that was made at a provincial division. But it's not the findings of the public, it's the findings of a superior court. Serious omissions. Thank you, Commissioner. I've already said, as the JP, I allocated the matter to her, but she got it wrong. And the system is of such a nature that we all get it wrong. The fact that a judge is overturned at the SCA level is not the end of the world or does not signal the total incompetence of the judge. But the judge got it wrong and many judges get it wrong. That is why we have courts of appeal. Odliwano-ndlebe lusaqhuba kwindaba ze-SABC ndingnobaThembu Zantsi. Sihlabele mgama nendaba zethu. Umnikazi wethaveni iNyobeni kwanomanejala uSiyakhangela Ndevu unika ubungqina ngeziganeko ezenzeka ngomhla wama-25 no-26 kweyeSilimela ka-2022 apho kwabhubha abantu abantsha abangama-21 eMpuma Koloni. Uxelele inkundla ukuba akakhumbule ebona uThembisa Diko ngethuba efika ethaveni ngecala emva kwentsimbi yesibini ngentseni yomhla wama-26. Inkundla kaMantyi yaseMdantsane saqhubeka ukumamela ubungqina bomnini wendawo yentselo nowayengumanejala ngobusuku bokwenzeka kwesehlo eNyobeni. Umtata uSiyakhangela Ndevu uthe enkundleni namhlanje into yokuba akakhumbuli edibana nomama uDiko ongomnye wabasebenzi balandawo yentselo eNyobeni nothi yena wathi wazama ukuxelela umnumzana uNdevu malunga nesehlo esibi ababejongene naso kwaye nendlela ababedinga ngayo ukufumana amandla aphangaleleyo kubantu abanokubancedisa ukuthintela abantwana ababezama ukungena eNyobeni ngoba busuku. Wathi ke umama uDiko into yokuba umnumzana uNdevu wasuke waphakamisa izandla zakhe ekubonisa ukungabi nacebo malunga nokuqobisana nalo mngeni ujongene nale ndawo yentselo. Ebunikezeleni kwakhe ubungqina umnumzana uNdevu uthe into yokuba yena wathi wangena ngaphakathi emveni kokubona into yokuba indawo yakhe yentselo izele abantwana abangalawulekiyo wafonela amapolisa akufutshane ukuzama icebo lokuncedisana nomngeni ababejongene nawo ngoba busuku. Uthe ke akakhumbuli edibana nomama uDiko ngoba busuku kwaye esitsho esithi wayequnguphele kakhulu akubona into yokuba isehlo awayejongene naso singaphezulu kweso wayexelelwe ngaso ngethuba etsalelwa umnxeba ngomnye wabasebenzi bendawo yentselo uSiyabonga Magele nowathi wamfonela ngesithuba zasemva kwa-12 o'clock ngobusuku balantselo emxelela ngokuba kunyanzelekile abuyele kwindawo yentselo eNyobeni khona ukuze aze kuncedisa kuba indawo yentselo le ifumene ukungenwa okanye ifumene uninzi lwabantwana ababe
bezama ukungena bezinyanzela befuna ukungena ngaphakathi kule ndawo yentselo nabo bantwana ke esaziyo ngeli xesha langoku into yoba ngabanye babo abathi basweleka ngobusuku benyanga uJune unyaka u-2022. Sisaqhubeka ukumamela ubungqina bukaMnumzana uNdevu. Amapolisa aseMpuma Koloni athi awaqinisile amaphulo awo ukuqinisekisa ukhuseleko kumabhuma ngeli xesha lolwaluko. Athi kudingeka ingcibi kona amakhankatha neziqinisekiso eziphuma kwisebe lezempilo ukuqhuba elisiko. Fikile ixesha lolwaluko kwiphondo leMpuma Koloni. Usekela mphathiswa wesebe lolawulo ingintsimbi-ziswano uNkosi Zolile Benz Ncamashi naye ebekhona kwintlanganiso eququzela nolungiselela amakhwenkwe aza kwaluka. Waye kulindeleke amakhwenkwe alandele imithetho engqingqwa. Amapolisa athi aza kuxhaphaka esuthwini ngeenzame zokulwa izehlo zolwaphulo mthetho ngeli xesha lolwaluko. Izitishi ezi-18 kodwa ayizizo zonke ezine-initiation sites. Ezo zine-initiation sites yaqinisekisa into yoba kukhona ii-coordinators endisebenza kunye nazo, qinisekisa into yoba siyavizitha okanye siyazindwendwela ubuncinane kanye kabini ngeveki. Urhulumente uthi useza kuqhuba ukubonelela ngeengcebiso kumakhwenkwe aya esuthwini ukuze abuye esaphila. Xa uqwalasela intsebenziswano, ukuphathisana nokubambisana phakathi kwabo bonke ngokuhlukana kwezibhaxa zorhulumente namaziko, inika ithemba loo nto lokuba abantwana baza kuya bephilile babuye bephilile. Ikomishoni ejongene nokukhuselwa kwamalungelo enkolo, inkcubeko neelwimi ithi ixolile ngamalungiselelo. I-preparations zabo zonke zibonakala sezingene eliphezulu kule season. Sithi si-commission, si-CRL Rights Commission, sithanda ukubona ukuthi bonke abantwana bahambe baphila. Umasipala ombaxa iNelson Mandela Bay uthi izigadla ezithutha amanzi ziza kusoloko zikhona ukuqinisekisa ukuba amanzi akhona esuthwini. Ulindeleke ukuba ixesha lolwaluko lwasebusika liphele emva kwenyanga kaJulayi. NdinguZolani Moya weendaba ze-SABC ndiseGqeberha. Imanyano yetishala isadwe eFreystata imemelele kwisebe lezemfundo lephondo ukuba longeze utyalo lwezixhobo zokuxhasa itishala. Ukunanjengoko umphathiswa wephondo uGqirha Mamini Maboya esungule inkqubo esekele kulwimi lwemveli neceba kwezinye zezinto ukuphuhlisa inkqubo yokufunda nokufundisa ze iphucule ukusetyenziswa kwelwimi ezahlukeneyo kwizikolo zamabanga aphantsi. Umgaqo-nkqubo welwimi weli ubethelela ukusetyenziswa kweelwimi zemveli kwimfundo yabafundi ngakumbi ezikolweni zamabanga aphantsi. ISATU ithi amanyathelo okufundisa ngeelwimi zemveli, ukufunda nokubala, abafundisi-ntsapho badinga ukuxhotyiswa kangangoko ukumelana nale nguqu. Le manyano ihlabe ikhwelo lokuba abazali balixhase kangangoko banako isebe lezemfundo. This is something that as SAT we have been advocating for a very long time, that learners will learn better and perform very well when they are taught in their mother tongue. And finally, the moment has arrived that our learners will now be able to comprehend whatever teachers provide to them. Kambeke le nkqubo iza kuncedisa ekusingiseleni indlela abafundi abaqhuba ngayo ezikolweni nokuthabatha inxaxheba kwabo emanqwanqweni, nanjengoko izifundo ezininzi ziza kufundiswa yaye zihlolwe ngeelwimi zabo. We were teaching learners in mother tongue from grade R up to grade 3. And immediately when they get to grade 4, there would be that abrupt transition. So we are actually going back to the language in education policy, our LEAP policy, which says we should actually delay the introduction of a foreign language as a medium of instruction. Kananjalo igqiza lebhodi yolawulo lwezikolo eFreystata lithi isebe lezemfundo limele ukuthabathela ingqalelo ukuqesha abafundisi-ntsapho abanesakhono esigqwesileyo kwiilwimi zemveli. Abafundisi-ntsapho bakholelwa ukuba eneneni ukusetyenziswa kweelwimi zemveli kwinkqubo yokufunda nokufundisa kuza kuqaqambisa ukuqonda kwabafundi izahluko ezithande ukuba nzima yaye nokuzithemba kwabo kuthi xhaxhe. Ke bona abafundi abakwazanga kuyibamba imihlali yabo beza kufundiswa ngolwimi abaluncanca ebeleni.
Ke thabile haholo hobaneng ba tlo re ruta ka puo ya rona ya Sesotho e re e tsebang. Ke rata fela ha re tse re rutiswa ka puo ya rona ya Sesotho ya lapeng. Ke rata fela ntse ke pasa jalo. Ukanti ke le nkqubo esekelwe kwiilwimi zemveli sele ethatyathiwe amanyathelo okuyisebenzisa kubafundi bebanga lika-grade 4 mbombozone zephondo laseFreyistata. Njengesiqhelo ngeli xesha apha estudio sinayo intatheli yethu yezobuchwepheshe uSandile Hlangane eza kumngcambazisa ngezamaqonga onxibelelwano. Sikwamkele Sandile. Khawutsho yintoni ehamba phambili kula maqonga? Uzawukhumbula ukuthi uPDD esimazi ngokuba nguPuff Daddy ebenengxaki ezininzi ngakumbi kwezidibene nezomthetho. Ufumene lento ke ibizwa ngokomthetho ukuthi split verdict ngamanye amagama lamatyala ebemakhulu kakhulu ebejongane nawo uPDD adrotshiwe kwinkundla zaseAmerica. Ithetha ukuthi lonto leyo elatyala lakhe lesex trafficking lelona tyala belizamthatha limfake ejele iminyaka emininzi. Yilento ke imvuyisileyo ayibiza ngokuba yena yi-legal win. Ude wathi kunyana wakhe okanye kwifamily yakhe ke uzawubuya kwakamsinyane abuyele ekhaya. Into ke abantu abaninzi ke ngakumbi abo bamthandayo bayivuyelayo kakhulu. Uzawukhumbula mission iyatrenda nayo ku-X into abantu bamayitrende ikhuphe istatement esithi kudala ijongile lento ye-professionals ezingayifuni access kwi-healthcare ngakumbi kwizibhedlela zase-South Africa nakwi-clinics. Bathi ke lilungelo labo ibhaliwe nakwi-constitution kwaye uba uMzantsi Afrika okanye ugovernment akabaniki i-access to i-healthcare iyawuthetha ukuthi loo nto leyo baviolata i-constitution yase-South Africa. Abantu abaninzi ke uzawuyazi ke i-PA okanye i-Patriotic Alliance yiyo ke ibesithi ke mabahamba aba bantu. So ngabantu abalwayo ke abathi ke ayilunganga ukuthi i-Human Rights Commission ukuthi bathi abanelungelo lokuba bafumane i-access to i-healthcare. Sawukhumbula laa nto ye-Trump ne-South Africa ne-African countries kwakuthiwa zi-trade wars. I-South Africa ke izawufumana ezi tariffs ke i-deadline yi-9 kaJulayi kwiveki ezayo ngoLwesithathu. I-South Africa ke icele i-extension. Into abantu mayicele i-extension ke kukuba izawusityabula sililizwe laseMzantsi Afrika imoto kwakunye neentsimbi zizawunyuka ixabiso lazo. uMzantsi Afrika ke uthi masizikhusele izinto ezinjalo phele. Ngenxa yexesha ke yaqhubeka le ncoko phaa phantsi kwe-hashtag Sandile Hlangane kuzo zonke social media platforms. Sheshubeko Mqadi.